Kochani, dzisiejszy temat dzisiejszego przekazu Le sujet de la prêche d'aujourd'hui, jest realna obecność Ducha Świętego. la réelle présence du Saint-Esprit. Tak jak już dzisiaj słyszeliśmy i wiemy, cały świat, świat chrześcijański obchodzi zesłanie Ducha Świętego. Comme nous avons entendu, tout le monde chrétien aujourd'hui fête l'effusion du Saint-Esprit. Duch Święty, który został dany dla ludzi Le Saint-Esprit qui a été donné aux gens przez ofiarę, przez poświęcenie Jezusa Chrystusa. par l'offrande, par le sacrifice de Jésus-Christ. Temu, że Jezus zapłacił potężną cenę, to my dzisiaj możemy być beneficjentami tego, aby Duch Święty zamieszkał w naszych życiach. Parce que Jésus a payé un grand prix, nous aujourd'hui on peut être bénéficiaire pour habiter avec Jésus-Christ. Dzisiaj od samego rana w wielu nabożeństwach, kiedy się słucha, we wszystkich praktycznie kościołach mówi się o Duchu Świętym. Aujourd'hui, depuis ce matin, tous les cultes qu'on écoute dans toutes les églises, on parle du Saint-Esprit. Bardzo dobre kazania, Des très bonnes prêches, chwała Bogu, gloire à Dieu. że jest jedność, że jesteśmy w Belgii czy w innych krajach, a jednak jest ta jedność. Qu'il y a l'unité, qu'on soit en Belgique ou dans des autres pays, mais qu'il y a l'unité. Realna obecność Ducha Świętego w naszym życiu. La réelle présence du Saint-Esprit dans notre vie. I zanim przejdziemy, Avant que nous passions, to chciałbym powiedzieć do słowa, to chciałbym powiedzieć takie krótkie świadectwo. avant que nous passions à l'après, j'aimerais dire un court témoignage. Każdy z nas, kiedy się nawrócił, kiedy oddał swoje życie Jezusowi, kiedy za Nim poszedł, Chacun de nous, quand il s'est converti, quand il a donné sa vie à Jésus et qu'il a marché avec, to w bardzo krótkim czasie po nawróceniu spotkał się albo zderzył się z tym, że jest Duch Święty. chacun donc s'est confronté ou a rencontré l'idée qu'il y a le Saint-Esprit. I wielu z nas było w różnym wieku. Et chacun de nous a été à un âge très I différent. wierzę w to, że każdy z nas miał pragnienie tego, aby Duch Święty wszedł do mojego serca, tak? do waszego serca. Et je crois que chacun d'entre vous avait le désir afin que le Saint-Esprit rentre dans mon cœur, dans vos cœurs. I tak jak słyszeliśmy dzisiaj w życiu Łukasza, Łukasz prosił, wychodził wiele razy o modlitwę, aby Duch Święty wszedł w niego, aby mu dał swoje dary, aby go prowadził. Et comme nous avons entendu aujourd'hui Lucas qu'il a dit, il a souvent demandé la prière, il a demandé pour que le Saint-Esprit lui donne ce don, qu'il vienne en lui. Ale pewnego dnia właśnie w nocy uklękł, zaczął się modlić, Mais un jour, la nuit, il est tombé à genoux, il a commencé à prier, prosić, demander, wytrwale prosić demander avec i persévérance. Bóg odpowiedział na tą modlitwę. Et Dieu a répondu à cette prière. Ja miałem gdzieś około 14 lat, Moi, j'avais plus ou moins 14 ans, może 15. peut-être 15 ans. Pojechałem do wuja na wakacje do Polski, na wieś. Je suis partie chez mon oncle en vacances à la campagne, en Pologne. I tam jest taki brat Bogdan, jest to brat wierzący. Et là-bas, il y a un frère, le frère Bogdan, c'est un frère qui est croyant. I zaprosił mnie, żeby mu pomóc przy słomie. Et il m'a demandé afin que je l'aide avec le blé. A więc ja miałem takie fajne wyobrażenie, będę jeździć traktorem, będzie fajnie. Moi, j'avais une imagination, oui, je vais rouler en tracteur, ça va être super. Okazało się, że to było w stodole, pod samym szczytem i trzeba było to słomę tam układać, tam było bardzo gorąco. Et il s'est avéré que c'était dans un lieu où on stocke le blé et il fallait mettre ça en place et il faisait très chaud. I ta słoma mi wbijała się w nogi, miałem pokaleczone nogi, byłem taki zły. Et cette paille me piquait les jambes et j'avais des plaies sur mes jambes, j'étais tellement fâchée. Jedyna rzecz, jaką chciałem, to wyjść z tej stodoły. La seule chose que je voulais, c'est partir de cette étable. I jak patrzyłem tam na dół, bo podawano takie, wiecie, to były takie ciuki, takie kostki ze słomy, Vous savez, c'était comme des carrés de paille. to one zamiast ubywać, to tak jakby przybywały. Et au lieu qu'il y en a moins, il y en avait plus. I w pewnym momencie, kiedy tak ciągam to słomę i podaję i taki zrezygnowany byłem, oto brat Bogdan zadaje mi pytanie. Et à un moment donné, quand je suis en train de prendre ces cubes de paille, le frère Bogdan me pose une question. Łukasz, Lucas, czy jesteś ochrzczony Duchem Świętym? Lucas, es-tu baptisé du Saint-Esprit? Wiecie, ciągałem to słomę, w ogóle mi nie było nic w głowie, ani o Duchu Świętym, ani o Bogu, tylko aby wyjść na świeże powietrze. Vous savez, quand j'aidais avec ces cubes de paille, je les transportais, je ne pensais pas au Saint-Esprit, je pensais juste aller à l'air libre. I odpowiedziałem mu, że nie. Je lui ai répondu non. On mówi, to wiesz co, to będziemy się o ciebie teraz modlić. Et il m'a dit, tu sais quoi? Alors on va prier maintenant pour toi. Ja powiedziałem, dobrze. Je lui ai répondu, ok, bien. A więc już sobie wyobrażałem, że oni przyjdą, zaczną się o mnie modlić, położą swoje ręce.
Alors je me suis imaginé, ils vont venir, ils vont prier pour moi, ils vont poser leurs mains sur moi. I tak jak zaczęliśmy, jak pracowaliśmy, tak dalej pracowaliśmy i on zaczął się modlić podczas pracy. Et pendant qu'on travaillait, il a commencé à prier, on continuait à travailler, et lui, il priait tout en travaillant. I w pewnym momencie mówi, powtarzaj po mnie. À un moment donné, il me dit, répète après moi. I wiecie, on zaczął mówić językami, ja zacząłem próbować powtarzać, w ogóle Vous, nic mi nie wychodziło. vous savez, il parlait en langue, et moi j'essayais de répéter, mais il n'y a rien qui sortait de cela. I czym bardziej było gorąco, czym bardziej chciałem stamtąd uciec, Et plus il faisait chaud, et plus je voulais fuir de là-bas. to przez tą modlitwę tym bardziej miałem większe pragnienie tego, by Duch Święty wszedł do mojego życia. Et à travers cette prière, j'avais encore plus un grand désir afin que le Saint-Esprit rentre dans ma vie. Nic się nie wydarzyło. Il s'est passé rien. Nie zajaśniało światło, Il n'y a pas eu un éblouissement de nie lumière. przyszedł powiew, Il n'y a pas eu un coup de vent. nie poczułem nic wewnątrz, że coś się zapaliło, czy zagasiło, czy cokolwiek. J'ai rien ressenti à l'intérieur, qu'il y a quelque chose qui s'est allumé ou éteint, ou quoi que ce soit. Wyszliśmy stamtąd, On est sorti de là-bas. wsiedliśmy do traktora, żeby jeszcze pojechać na pole Nous sommes rentrés dans le tracteur afin d'aller au champ encore. i on zaczął mi opowiadać o pewnym człowieku, który kiedyś się nawrócił, miał Biblię. Et il a commencé à me parler d'une personne qui un jour il s'est converti, il avait une Bible. I on mówi, on tak pragnął poznać Boga, Il désirait tellement de connaître Dieu. tak bardzo chciał Go poznać w swoim życiu, że codziennie wieczorem kładł Biblię pod poduszkę i spał na Biblii. Il voulait tellement connaître Dieu dans sa vie que chaque soir il mettait la Bible en dessous de son coussin et il dormait dessus. Na tamten moment nie zrozumiałem tego przekazu. À ce moment-là, j'avais pas compris. Pour le moment passé, j'avais pas compris ce qu'il voulait, où il voulait en A venir. przekaz był taki, Et ce qu'il voulait me faire comprendre, że jeśli bardzo pragniesz, que si tu désires vraiment, jesteś w stanie zapłacić wielką cenę. tu es capable de payer un grand prix. Kiedy wróciłem do Brukseli i byłem w domu, Quand je suis revenue à Bruxelles et que j'étais à la maison, miałem pokój na poddaszu. j'avais une chambre sous les. Pewnego wieczoru się les toits. modliłem. Un soir, je priais. Włączyłem uwielbienie, śpiewałem, J'ai modliłem się, miałem społeczność z Panem. mis la louange, je chantais, j'étais en communion avec le Seigneur. I w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że nie mówię ja, nie mówię tym językiem, którym teraz do was mówię. Et à un moment donné, je me suis rendu compte que c'est pas moi qui parlais. Je parlais pas la langue que je vous parle en ce moment. I zaczęło płynąć, i woda żywa zaczęła płynąć ze mnie. Et l'eau de vie va commencer à couler en moi. Każdy z nas ma różne przejścia z Duchem Świętym. Chacun de nous a eu différentes choses avec le Saint-Esprit. Każdy z nas w inny sposób modli się. Niektórzy, czytamy w Słowie Boże, apostołowie przyszli, położyli swoje ręce, pomodlili się i ludzie byli napełnieni. Chacun de nous a différemment, on lit dans la parole de Dieu que les apôtres sont venus, ils ont posé les mains sur les gens et les gens étaient remplis. A dzisiaj czasami modlimy się o ludzi i ludzie nie są napełnieni od razu. Et aujourd'hui, on prie parfois pour les gens et les gens ne sont pas remplis directement. I tutaj chciałbym dzisiaj, żebyśmy dzisiaj pokłonili się dlaczego. Et j'aimerais aujourd'hui justement pour que nous puissions regarder pourquoi. Zastanowimy się i wspólnie razem na podstawie Słowa zobaczymy, przestudiujemy osobowość Ducha Świętego. Kim jest Duch Święty? Nous allons réfléchir ensemble et sur base de la parole de Dieu, nous allons réfléchir qui est le Saint-Esprit. Każdy, myślę, że w większości wyznamy, tak, wiemy, Duch Święty jest Bogiem, La plupart d'entre nous vont dire oui, nous savons, le Saint-Esprit est Dieu, Bóg Ojciec, le Dieu le Bóg Père, Syn, Dieu le Fils, Bóg Duch Święty. Dieu le Saint-Esprit. Ale wiele ludzi podchodzi do Ducha Świętego jako do mocy, Et beaucoup vient au Saint-Esprit comme vers une puissance, do jakiegoś symbolu. vers un symbole. Wyszukują różnych symboli. Ils recherchent différents symboles. Żeby móc opisać osobowość Ducha Świętego, to trzeba tak naprawdę zobaczyć o charakter człowieka. Jaki jest charakter człowieka? Pour pouvoir Charakter décrire osoby. les caractéristiques de Saint-Esprit, il faut regarder le caractère de la personne. A więc charakter osoby ma w sobie intelekt, Donc le caractère de la personne a en soi l'intellect, ma emocje a les émotions i ma wolę. et il a la volonté. I zobaczymy na podstawie słowa, że Duch Święty Et on va voir sur base de la parole de Dieu que le Saint-Esprit, ma intelekt, qu'il a l'intellect, ma qu'il emocje a les i émotions ma wolę. et qu'il a la volonté. I czytamy w Jana, w liście, w Ewangelii Jana 16:13. Nous lisons dans Jean 16:13. Jednak gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wyprowadzi was we wszelką prawdę, ponieważ nie będziecie mówił
sam od siebie, lecz powie o wszystkim, co usłyszy i powiadomi was o tym, co ma nadejść. A więc widzimy tutaj w tym wersecie intelekt Ducha Świętego. Quand le consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité, car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu et il vous annoncera les choses à venir. Donc ici, dans ce verset, on voit l'intellect du Saint-Esprit. Widzimy, że Duch Święty wie. Nous voyons que le Saint-Esprit sait. Kolejny fragment w 1 Koryntian 2:10. Nam zaś objawił to Bóg przez Ducha, bo Duch przenika wszystko, nawet głębie Boga. Donc 1 Corinthiens 2:10, Dieu nous les a relevés par l'Esprit, car l'Esprit sonde tout, même les profondeurs de Dieu. A więc widzimy tutaj poznanie. Et ici, on voit la connaissance. W 1 Koryntian 2:11 możemy przeczytać o werset dalej. Kto z ludzi wie o tyle o człowieku, co duch ludzki, który mieszka w jego wnętrzu. Podobnie głębi Bożych nikt nie pozna w taki sposób, jak Duch Boży. Lequel des hommes, en effet, connaît les choses de l'homme, si ce n'est l'esprit de l'homme qui est en lui? De même, personne ne connaît les choses de Dieu, si ce n'est l'esprit de Dieu. Oto widzimy kolejny punkt poznania, Et ici, on voit encore un point, le point du savoir, emocje. les émotions. Nie zasmucajcie też Ducha Bożego, Ducha Świętego, N'attristez pas le Saint-Esprit który was opieczętował na dzień odkupienia. qui vous a scellé pour le jour du rachat. Efezjan 4:30. Ephésiens 4, Czytamy również o woli. nous lisons aussi Wszystko to sprawia la jeden volonté. i ten sam duch, dążąc każdą osobę tak, jak chce. Tout ça est fait par un seul esprit en guidant la personne comme il veut. A więc wszystko sprawia ten sam duch, Tout est fait par le même esprit. dążąc każdą osobę tak, jak chce, darząc każdą osobę tak, En jak chce. donnant à chaque personne, en faisant don à chaque personne comme il veut. Widzimy, że Duch Święty również naucza nas. On voit aussi que le Saint-Esprit nous enseigne. Natomiast opiekun, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Jana 14:26. Donc dans 14. Natomiast opiekun, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Donc Jean 14:26. Mais le consolateur, l'Esprit Saint, que le Père enverra en mon nom, vous enseignera toutes choses et vous rappellera tout ce que je vous ai dit. A On, gdy przyjdzie, wykaże, że świat jest w błędzie od grzechu, sprawiedliwości i sądu. Et quand il va venir, il va montrer que le monde est dans le péché et dans le jugement. Aby móc zrozumieć Ducha Świętego, Afin de pouvoir comprendre le Saint-Esprit, aby móc zrozumieć działanie Ducha Świętego, afin de pouvoir comprendre comment le Saint-Esprit musimy agit, zrozumieć, kim jest Duch nous Święty. devons comprendre qui est le Saint-Esprit. Musimy zrozumieć, że Duch Święty Nous devons comprendre que le Saint-Esprit, jest osobą, il est une która ma personne intelekt, qui a un intellect, która ma emocje qui a des i émotions którą ma wolę. et qui a une volonté. Musimy zrozumieć, że Duch Święty Nous devons comprendre que le Saint-Esprit, ma naturę boskości. il a la nature divine. Jest święty, tak jak mówi to słowo. Il est saint comme la parole le dit. Duch Święty, co to oznacza Duch Święty? Qu'est-ce que veut dire le Saint-Esprit? To oznacza Duch Święty, który jest obok mnie. Ça veut dire le Saint-Esprit qui est à côté de Duch moi. Boży, który jest obok mnie, L'Esprit de Dieu qui est à jest côté po de to, aby moi. mnie wspierać. Il est là pour me reconforter. Duch Święty jest po to, aby być we mnie, Le Saint-Esprit est là afin d'être en moi, aby być dla mnie afin d'être pour moi i aby działać przeze mnie et afin d'agir à travers dla moi, tych, którzy są wokół nas. pour ceux qui sont autour de nous. Wiele razy jest tak, że my chcemy Ducha Świętego, Souvent, il s'avère que nous voulons le Saint-Esprit. widzimy, że Duch Święty używa, czy porusza się przez brata, czy przez siostrę Nous voyons que le Saint-Esprit utilise ou s'émeut à travers le frère et i les sœurs. przychodzi taka myśl, Et il y a une pensée qui jak ja vient, bym chciał tak, comme moi je voudrais ainsi. jak ja bym chciał tak głosić, jak Comme bym j'aimerais chciał tak prêcher ainsi, zwiastować, jak ja bym chciał tak się modlić, jak comme ja bym j'aimerais chciał prier prorokować. ainsi, prophétiser ainsi. Trzeba wiedzieć, że Duch Święty Il faut savoir que le Saint-Esprit działa w nas, agit en nous, dla nas pour nous i przez nas, et à travers nous, dlatego że kocha bliźniego. car il aime son semblable. Jeśli dzisiaj Et si masz aujourd'hui, pragnienie tylko, aby Duch Święty był w tobie, si aujourd'hui tu as juste le désir que le Saint-Esprit soit en a toi, nie masz pragnienia tego, by służyć, et tu n'as pas le désir de servir,
to możesz się modlić bardzo, bardzo wiele lat. alors tu peux prier de nombreuses années. Bo pierwsza decyzja Car la première décision to jest służyć, est de servir, zaświadczyć, témoigner, zaświadczyć o Jezusie. témoigner de Jésus. Jezus powiedział: i weźmiecie moc, Et Jésus, il a dit, vous allez prendre la puissance, weźmiecie moc Ducha vous Świętego, allez prendre la puissance du aby Saint-Esprit zaświadczyć o mnie. afin de témoigner de moi. Potrzebujemy Ducha Świętego, aby móc świadczyć o Bogu. Nous avons besoin du Saint-Esprit pour témoigner de Dieu. Potrzebujemy Ducha Świętego, aby funkcjonować i móc iść do przodu jako Kościół, jako mąż, jako żona, jako rodzina. Nous avons besoin du Saint-Esprit pour aller en avant comme étant Église, comme étant époux, comme étant une famille. I teraz chciałem powiedzieć coś, co może niektórych z was Et szokować. j'aimerais dire quelque chose qui peut choquer certains d'entre vous. Wielu ludzi chce zamknąć Ducha Świętego w pudełko, Beaucoup de gens veulent fermer le Saint-Esprit dans une boîte, ograniczyć go le i powiedzieć: limiter, działasz, ale tylko w tej przestrzeni. le limiter et lui dire tu agis, mais seulement là où je te laisse. Pozwolę ci działać, zadzwonię albo przyjdę do ciebie i poproszę, byś działał, kiedy ja będę tego chciał. Je vais te laisser agir, je vais t'appeler quand moi je voudrais que tu le fasses. Ale tak to nie działa. C'est pas comme ça que ça se passe. Słowo Boże mówi, że słyszymy powiew wiatru, La parole de Dieu, elle dit qu'on entend le vent, ale nie wiemy, skąd przychodzi i dokąd idzie. qu'on entend le bruit du vent, mais on ne sait pas d'où il vient I tak et samo où il jest z va. Duchem Et Świętym. c'est ainsi avec le Kiedy Duch Święty Saint-Esprit. wejdzie w nasze Et quand życie, le Saint-Esprit va to venir dans właśnie notre prowadzi vie, nas w taki sposób, il nous guide justement de cette że manière. może pojedziesz do sklepu na zakupy Peut-être tu vas aller en magasin pour faire des courses. i nagle Duch Święty ci powie: zwiastuj dla tej osoby. Et d'un coup, le Saint-Esprit va te dire prêche à cette personne. Powiedz dla tej osoby jakieś słowo. Dis à cette personne une parole. Mówię tak, dlatego że sam wiele razy miałem takie sytuacje. Je dis cela parce que moi-même j'ai eu souvent plusieurs fois ce genre de Słowo Boże situation. mówi: Pan bowiem jest duchem. La parole de Dieu, elle dit le Seigneur est esprit. Gdzie duch Pana, tam wolność. Là où l'esprit de Dieu, là est la liberté. Tutaj widzimy, że oto jest Duch Święty widzimy boskość Ducha Świętego. Nous voyons la divinité du Saint-Esprit. Fragment, który wielu z nas zna, znajduje się w Dziejach Apostolskich, 5 rozdział od 4 wersetu. Donc un verset que beaucoup d'entre nous connaissent se trouve dans les Actes des Apôtres 5, Od 4 à wersetu. partir du verset 4. Wówczas Piotr powiedział Ananiaszu: dlaczego szatan napełnił twoje serce, tak że okłamałeś Ducha Świętego i zachowałeś dla siebie część zapłaty za rolę? Czy gdy należała do ciebie, nie miałeś do niej prawa własności, a po sprzedaży, czy nie mogłeś zarządzić pieniędzmi według swojej woli, co sprawiło, że przyzwoliłeś w swoim sercu na taki czyn? Okłamałeś nie ludzi, lecz Boga. Pierre lui dit, Ananias, pourquoi Satan a-t-il rempli ton cœur au point que tu mentes au Saint-Esprit et que tu aies retenu une partie du prix de champ? S'il n'eût pas été vendu, ne te restait-il pas? Et après qu'il a été vendu, le prix n'était-il pas à ta disposition? Comment as-tu pu mettre en ton cœur un pareil dessein? Ce n'est pas à des hommes que tu as menti, mais à Dieu. Oto święty Bóg, Voici le Saint Dieu, obecny na nabożeństwie, présent lors du culte, obecny wokół apostołów. présent autour des I apôtres. wchodzi Ananiasz Et il y a Ananias qui vient, i słyszymy, czytamy, jak Piotr mówi do niego: et nous lisons comme Pierre lui dit. dlaczego okłamałeś Ducha Świętego? Pourquoi tu as menti au Saint-Esprit? I werset niżej czytamy: dlaczego okłamałeś Boga? Et le verset en dessous, nous lisons pourquoi tu as menti à Dieu. Duch Święty jest Bogiem. Le Saint-Esprit est Dieu. Jest boskość w Duchu Świętym. Il y a de la divinité dans le Saint-Esprit. Pewne zachowania, Certaines attitudes. kiedy czytamy Słowo Boże o Duchu Świętym, Quand nous lisons la parole de Dieu à propos du są często Saint-Esprit, bardzo mocno powiązane sont très souvent liées z Bogiem. avec Dieu. Na przykład Par exemple, czytamy w 1 Koryntian 3,6 Duch Boży. Nie będziemy tego czytać, ja tylko będę mówić to, co Słowo donc dans tutaj 1 werset mówi. Corinthiens 3:6, nous lisons
Czytamy L'Esprit imiona de Ducha Dieu. Świętego, Nous lisons les noms du Saint-Esprit, Duch Boży, l'Esprit de Dieu, Duch Chrystusa, l'Esprit de Christ, Duch wiedzy, l'Esprit de Duch savoir, łaski, l'Esprit de la grâce, Duch chwały, l'Esprit de la Duch louange, prawdy, l'Esprit de la vérité, Duch życia, l'Esprit de vie, Duch mądrości l'Esprit de l'intelligence, i objawienia, et l'Esprit de la Duch révélation, usynowienia l'Esprit du Fils i Duch wiary. et l'Esprit de foi. A więc widzimy, że Duch Święty Et donc nous voyons que le Saint-Esprit jest Boży, jest Chrystusowy, est divin et de Christ, jest wieczny, jest pełen est łaski, éternel et rempli de jest grâce. prawdą, jest życiem, Il est la vérité, il est la vie, jest mądrością, objawieniem, il est la sagesse, il est la révélation. pozwala nam stać się synem, córką, Il nous permet de devenir fils, fille, jak i również wypełnia nas wiarą. et comme il nous remplit de foi, Jak bardzo potrzebujemy Ducha Świętego. comme nous avons besoin du Saint-Esprit. Potrzebujemy zrozumieć, Nous avons besoin de comprendre że Duch Święty jest osobą, que le Saint-Esprit est une personne która ma emocje, qui a des émotions, która patrzy, qui regarde, która wiele razy może również być zasmucony qui peut être plein de fois attristé naszym zachowaniem. par notre attitude. Słowo Boże mówi również o pewnych symbolach, La parole de Dieu parle de certains symboles o których wszyscy wiemy, que nous tous connaissons ici, o których wiele razy czytaliśmy, des symboles sur lesquels nous avons lu plein de fois. ale to nie znaczy, że Duch Święty jest tym symbolem, Ça ne veut pas dire que le Saint-Esprit est ce symbole, ale objawiał się przez symbol. mais il se révèle à travers un symbole. Jeden z symboli, które czytamy, Un des symboles que nous pouvons lire, gdy Jan chrzcił Jezusa, quand Jean a baptisé Christ, oto gołębica stąpiła nad Jezusa. il y a une colombe qui est venue du ciel sur Jésus. I powstał wielki głos i powiedział, oto jest mój syn umiłowany. Et il y a eu une grande voix qui a dit, voici mon fils bien-aimé. Jednym z symboli, o których mówi również Jezus, jest źródło wody żywej. Un autre des symboles duquel parle Jésus, c'est la source d'eau vive. Kiedy rozmawiał z Samarytanką, Quand il parlait avec la femme samaritaine, a więc powiedział, przyjdź do mnie i napij się, il lui a dit, viens à moi et bois. a z twego wnętrza popłyną rzeki wody żywej. Et de ton intérieur, il y a les sources d'eau vive qui vont W couler. tej historii widzimy takie pewne przywołanie. Ici, dans cette histoire, nous voyons un certain appel. Widzimy przywołanie, przyjdź do mnie, Un appel, viens à moi. przyjdź do mnie, jeśli pragniesz. Viens à moi si tu le désires. Myślę, że każdy z nas Je pense que chacun d'entre nous, znalazłby się na pustyni s'il se retrouve au désert, i byłoby bardzo gorąco. et s'il fait très chaud, I wiedziałby, miałby wiedzę, że kilometr na południe jest studnia. et qu'il avait la conscience qu'à un kilomètre, il se trouve un puits. To jak myślicie, usiedliśmy na piasku i się modlili, żeby ta studnia przyszła do nas? Et comment vous pensez? On allait s'asseoir sur le sable et prier pour que ce puits vienne à nous? Nie. No. Myśmy poszli do tej studni, On aurait été jusqu'à aby ce nabrać puits wody, afin de puiser de aby l'eau, napić się tej wody, afin de boire cette eau, aby móc przeżyć, afin de pouvoir vivre, aby survivre, móc iść dalej. pour pouvoir continuer plus loin. I o to chodzi, że my mamy przyjść do Jezusa, Et voilà ce qu'on doit faire. On doit venir à Jésus, przyjść do Ducha Świętego venir au i Saint-Esprit prosić Go, et lui wypełnij demander, mnie, remplis-moi, prowadź mnie. guide-moi. Słowo Boże mówi o owocach Ducha Świętego. La parole de Dieu, elle parle des fruits du Saint-Esprit. Mówi o tym, że będą owoce, będą widoczne owoce w twoim życiu. Il dit qu'il y aura des fruits et les fruits seront visibles dans ta vie. Dzisiaj wiele ludzi opiera się na Duchu Świętym, Aujourd'hui, beaucoup de gens s'appuient sur le Saint-Esprit. ale chcę wam powiedzieć, że Duch Święty nigdy nie dzieli ludzi, nie dzieli Kościoła. J'aimerais vous dire une chose, que le Saint-Esprit ne divise jamais les gens ni l'Église. Duch Święty nie prowadzi do tego, aby ludzie się kłócili ze sobą albo wychodzili bez przebaczenia. Le Saint-Esprit ne ramène pas à ce que les gens se disputent ou partent sans se pardonner. Kiedyś ktoś mi powiedział, wiesz, jak się kłóci brat z bratem albo żona z mężem, jak myślisz, gdzie jest Duch Święty, gdzie jest Bóg? Un jour, quelqu'un m'a dit, tu sais, quand un frère se dispute ou l'épouse avec son époux, où est le Saint-Esprit, où est Dieu? Ja tak się zastanawiam, co odpowiedzieć. Et je réfléchis ce que je dois répondre.
Wiecie, tak, no, żeby że się wstydu nie narobić. Vous savez, répondre sans se faire sans se taper la honte. No i ten brat już taki dojrzały, z wielkim Co- doświadczeniem, wiele lat chodzi z Bogiem Ce frère mature qui marche depuis de nombreuses années avec Dieu, i widział, że ja się męczę, widział, że jest mi ciężko. et il voyait que je me fatiguais, que j'avais dur à répondre. Się uśmiechnął do mnie i powiedział, wiesz, Il a souri et m'a w dit, tym tu oto sais, momencie Bóg wychodzi z pomieszczenia. il a souri et il a dit, tu sais, à ce moment-là, lors de la dispute, Dieu, il sort de la pièce. Bardzo mocno mnie to dotknęło. Ça m'a fortement touché. Bóg zapłacił zbyt wysoką cenę. Dieu a payé un trop grand prix. Duch Święty jest osobą. Le Saint-Esprit est une personne. Jeśli kiedy my się kłócimy w naszych małżeństwach, Si nous nous disputons dans nos mariages, kiedy kłócimy się czy z bratem, czy siostrą, czy nawet z sąsiadem, quand nous nous disputons avec notre frère, notre sœur ou même to avec musimy notre mieć voisin, świadomość, nous devons avoir że la w tym oto conscience momencie qu'à ce moment-là, zasmucamy Ducha nous Świętego. attristons le Saint-Esprit. Rozmowa z Nikodemem. La Rozmo- conversation avec Nicodème, Oto Jezus, Nikodem, znamy tą historię. nous connaissons cette histoire. Znamy historię, kiedy Nikodem przyszedł i pytał się o życie wieczne. Nous connaissons cette histoire quand Nicodème est venu à Christ et il a demandé sur la I vie w Ewangelii éternelle. Jana, 3 rozdział, od werset 8. Otworzymy Ewangelię Jana 3:8. I czytamy w niej tak. Wiatr wieje dokąd chce i szum jego słyszysz, ale nie wiesz skąd przychodzi i dokąd idzie, tak jest z każdym, kto się narodził z ducha. Le vent souffle où il veut et tu en entends le bruit, mais tu ne sais d'où il vient ni où il va. Il est ainsi de tout homme qui est né de l'Esprit. Tak jak już powiedziałem to wcześniej, słyszymy wiatr. Comme je dis plus tôt, nous entendons le vent. My nie widzimy wiatru. Nous voyons pas le vent. Nie widzimy okiem wiatru. Nous ne voyons pas le vent. Czujemy wiatr. Nous le sentons. Czujemy czasami, jak nam wieje po policzku. Nous sentons le vent parfois qui souffle sur notre Jezus mówi, joue. będziesz czuł. Jésus, il a dit, tu vas le sentir. Wiatr wieje dokąd chce. Le vent, il souffle où il veut. Słyszysz jego szum, Tu entends, ale nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd idzie. mais tu sais pas où il va et d'où il vient. I tak jest z każdym, Et c'est ainsi avec tous który narodzi się z ducha, qui est né de l'Esprit, którego Duch Święty wypełni. que le Saint-Esprit va remplir. Duch Święty nas prowadzi. Le Saint-Esprit nous guide. Duch Święty będzie nas Le prowadzić. Saint-Esprit va continuer à nous guider. I tak naprawdę, kiedy zastanowimy się nad naszym życiem, Mais en vérité, si nous réfléchissons sur notre vie, to możemy zdać sobie sprawę, że wielu z nas, jestem tego przekonany, et nous pouvons nous rendre compte que beaucoup d'entre nous, i nie powiem, że pójdę w zakład, bo chrześcijanie nie zakładają się, j'en suis convaincu, je ne vais pas dire que je vais faire un pari parce que les chrétiens ale ne jeśli parient ktoś by pas. wam powiedział, że będziecie dzisiaj w takim miejscu, w jakim jesteście, Si quelqu'un vous aurait dit que vous êtes à un endroit, dans l'endroit que vous êtes actuellement, że będziecie może pewnego dnia głosić Ewangelię, qu'un certain jour vous allez prêcher że będziecie l'évangile, śpiewać pieśni uwielbienia, que vous allez chanter des chants de louange, że będziecie wychodzić na ulicę, głosić Ewangelię, pomagać ludziom, que vous allez sortir dans la rue, évangéliser, aider les gens. tak jak Piotr ewangelizował tutaj Wiolę i jej rodzinę. Comme Piotr, il a évangélisé à Viola et à sa famille. I dzisiaj wspólnie razem mogą służyć, możemy służyć. Et aujourd'hui, ensemble, ils peuvent servir. To wielu z nas Alors beaucoup d'entre nous, powiedziałby do takiej osoby, ils auront dit à la personne, co ty mówisz? qu'est-ce que tu me racontes? Zobaczcie, co wydarzyło się w naszym życiu, kiedy przyszło objawienie Słowa przez Ducha Świętego. Regardez ce qui s'est passé dans notre vie quand il y a eu la révélation de la parole par le Saint-Esprit. Nie myśleliśmy ani o służbie, Nous n'avons pas pensé à nie servir. myśleliśmy o przebaczeniu, o miłosierdziu, Nous n'avons pas pensé à pardonner, à la nie miséricorde. myśleliśmy o tym, żeby być błogosławieństwem. Nous n'avons pas pensé à être une bénédiction. Ale kiedy Duch Święty przyszedł do naszego Mais życia, quand le Saint-Esprit est venu dans notre vie, to zdaliśmy sobie sprawę, że nous nous sommes rendus compte że que musimy przebaczyć, nous devons pardonner, że musimy uporządkować nasze rzeczy. que nous devons régler des choses dans notre vie. I zaczęliśmy to robić. Et nous avons commencé à le I wiele faire. razy ze strony rodziny wyglądaliśmy jak na kogoś innego, dziwnego. Et beaucoup de fois, les autres, notre famille pouvait nous regarder comme une personne bizarre, différente. Ale tak jest, kiedy działamy z Ducha, kiedy Duch Święty prowadzi nasze życie,
Et c'est ainsi que ça se passe quand c'est le Saint-Esprit qui guide notre To vie. wiele razy będzie coś nielogicznego. Beaucoup de fois, ça va être des choses qui sont pas logiques. I czytamy o różnych sytuacjach, które mają miejsce w Biblii. Et nous lisons beaucoup de situations qui ont lieu dans la Bible. I czytamy i wiemy, że wiele sytuacji również było w naszym życiu. Et nous savons aussi qu'il y a eu beaucoup de situations dans notre vie. Służba Ducha Świętego. Le ministère du Saint-Esprit. Jaka jest służba? Quel est son ministère? Co Duch Święty zrobił? Qu'est-ce que le Saint-Esprit a fait? Od samego początku czytamy Depuis le début, nous lisons w Księdze Genezis, à Genèse, pierwszy rozdział, drugi werset. dans 1, 2. Widzimy tam obecność Ducha Świętego. Nous voyons là la présence du Saint-Esprit. Widzimy obecność Ducha Bożego. Nous voyons la présence de l'Esprit de Dieu. A więc nazwałem ten czyn stworzenie ziemi. J'ai appelé la construction de la terre, la création de la terre. A więc nie wysiliłem się, nie? J'ai pas fait d'effort, non? A więc ziemia zaś była bezładna i pusta, ciemność rozciągała się nad otchłanią, a Duch Boży unosił się na powierzchnię wód. Wtedy Bóg powiedział, niech się stanie światło i stało się światło. En commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme, et l'Esprit de Dieu s'émouvait au-dessus des eaux. Dieu dit que la lumière soit, et la lumière fut. A więc widzimy, że zanim powstała ziemia, zanim powstało światło, Et nous voyons qu'avant que la terre a été créée, que la lumière a été Duch créée, Boży już był obecny. que l'Esprit de Dieu était déjà présent. Stworzenie człowieka. La création de l'homme. Czytamy w Księdze Joba, to jest niesamowity werset. Nous lisons dans Job un verset Joba extraordinaire. 33:4. Joba 33:4. Czytamy tak. Stworzył mnie Duch Boży i ożywiło tchnienie Wszechmogącego. A więc stworzył mnie Duch Boży i ożywiło tchnienie Wszechmogącego. Donc Job 33:4, l'Esprit de Dieu m'a créé et le souffle du Tout-Puissant m'anime. Oto Duch Boży stworzył mnie Voici l'Esprit de Dieu qui m'a créé i ożywiło mnie tchnienie Wszechmogącego. et le souffle du Tout-Puissant m'anime. Tworzenie człowieka. La création de l'homme. Maria Magdalena poczęła z Ducha Świętego. Marie Magdalène a pu concevoir du Saint-Esprit. Czytamy, Maria była brzemienna z Ducha Świętego. On peut lire que Marie a pu concevoir grâce au A Saint-Esprit. więc Duch Święty dotknął się Marii Donc le Saint-Esprit a touché Marie i dzięki temu urodził się Jezus. et grâce à ça, il y a eu Jésus qui est né. Jedną ze służb Ducha Świętego Un des ministères du Saint-Esprit, to jest otwieranie oczu ludzi. c'est d'ouvrir les yeux des gens. I czytamy w 1 Koryntian w drugim rozdziale od 9 do 12. Tymczasem tak napisano, czego oko nie zdołało ujrzeć i ucho usłyszeć i co ludziom nawet na myśl nie przyszło, to Bóg przygotował tym, którzy Go kochają. Nam zaś objawił to Bóg przez Ducha, bo Duch przenika wszystko, nawet głębię Boga. Kto z ludzi wie tyle o człowieku, co duch ludzi, który mieszka w jego wnętrzu. Podobnie głębi Bożych nikt nie poznał w taki sposób jak Duch Boży. My zaś otrzymaliśmy nie ducha świata, ale ducha, który pochodzi od Boga, by móc poznać, czym nas Bóg obdarzył w swojej łasce. Mais comme il est écrit, ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'oreille n'a point entendues et qui ne sont point montées au cœur de l'homme. Des choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment. Dieu nous les a révélées par l'Esprit, car l'Esprit sonde tout, même les profondeurs de Dieu. Lesquels des hommes en effet connaît les choses de l'homme, si ce n'est l'Esprit de l'homme qui est en lui. De même personne ne connaît les choses de Dieu, si ce n'est l'Esprit de Dieu. Or, nous n'avons pas reçu l'Esprit du monde, mais l'Esprit qui vient de Dieu, afin que nous connaissions les choses que Dieu nous a données par sa grâce. Oto służbą Ducha Świętego jest otwieranie oczu. Voici, donc le ministère du Saint-Esprit, un des ministères du Saint-Esprit est d'ouvrir les yeux. I ci, którzy dzisiaj wyznali, Et ceux qui ont aujourd'hui confessé, oddali swoje życie Jezusowi, qui ont donné leur vie à Jésus,
to nie zrobili wiele razy z tego, bo usłyszeli, Ils n'ont pas fait ça parce qu'ils ont entendu, ale zostali przekonani przez Ducha mais Świętego. ils ont été convaincus par le Saint-Esprit. Otworzyli swoje oczy i zobaczyli, że wow, że Słowo Boże jest żywe, że w miejscu, w którym się znajduje, nie jest zgodne ze Słowem. Ils ont ouvert leurs yeux, ils ont dit waouh, ils ont dit que la parole de Dieu est vivante. Jest kolejna służba, Il y a o encore un której autre mało ministère. mówimy, choć wiemy, że wszyscy chrześcijanie i Słowo Boże mówi, że świat należy do szatana. Szatan jest panem tego Il y a un świata. autre ministère dont on parle peu. La parole de Dieu, elle dit que cette terre appartient à Satan. Ale Słowo Boże nam mówi w liście, La parole de Dieu nous dit w liście drugi Tesaloniczan, dans 2 Thessaloniciens, w drugim rozdziale od 7 do 8. 2 Thessaloniciens 2. Mówi nam, że Duch Święty podtrzymuje i zatrzymuje szatana. Donc 2 Thessaloniciens de 2, versets 2 à 7. A więc Duch Boży zatrzymuje szatana. Donc l'Esprit de Dieu arrête Satan. I czytamy tak, tajemnica bezprawia już działa, na razie jednak w ukryciu, dopóki nie ustąpi ten, który ją powstrzymuje. Car le mystère de l'iniquité agit déjà, il faut seulement que celui qui le retient encore ait disparu. A kiedy ustąpi wówczas ten, niegodziwiec zostanie ujawniony, Pan Jezus zabije go tchnieniem swoich ust i zniszczy w czasie, gdzie przyjdzie w sposób jawny dla wszystkich. Et alors il paraîtra l'impie que le Seigneur Jésus détruira par le souffle de sa bouche et qu'il anéantira par l'éclat de son avènement. I tu nie chodzi teraz, aby straszyć Kościół, Ici, il ne s'agit pas afin de faire peur à l'Église, ale że Kościół zdał sobie sprawę, mais pour que l'Église prenne conscience żeby Duch Święty nie powstrzymywał szatana, que si le Saint-Esprit n'arrêtait pas Satan, to byłoby o wiele, wiele gorzej. il serait vraiment beaucoup plus pire. Duch Święty, Le Saint-Esprit, jedna z najpiękniejszych rzeczy, le Saint-Esprit a une des choses les plus merveilleuses. otwiera nam oczy, Il nous ouvre les yeux, stwarza, il crée, kieruje, il guide, ale przede wszystkim mais avant tout, objawia nam grzech. il nous révèle le péché. I czytamy w Ewangelii Jana 16, 7, 9. Et donc nous lisons dans Jean 16, 7, 9. Lecz ja mówię wam prawdę. Lepiej dla was, abym ja odszedł, bo jeśli nie odejdę, opiekun do was nie przyjdzie. Natomiast jeśli odejdę, poślę go do was. A on, gdy przyjdzie, wykaże, że świat jest w błędzie co do grzechu, sprawiedliwości i sądu i co do grzechu, gdyż nie wierzą we mnie. Cependant, donc 1 Jean 16, 7. Cependant, je vous dis la vérité. Il vous est avantageux que je m'en aille, car si je m'en vais pas, le consolateur ne viendra pas vers vous. Mais si je m'en vais, je vous l'enverrai. Et quand il sera venu, il convaincra le monde en ce qui concerne le péché, la justice et le jugement. En ce qui concerne le péché, parce qu'il ne croit pas en moi. Jak myślicie, jak się czuli wtedy apostołowie, kiedy słyszeli to od Jezusa? Vous pensez comment ils se sentaient les apôtres à ce moment-là quand ils entendaient ça de la part de Oni, Jésus? że mogli, to by go uwiązali i nigdzie nie puszczali. S'ils pouvaient, ils l'auraient ligoté et ils le laisseraient Żeby on partir nulle zawsze był part, przy nich. afin qu'il soit toujours auprès d'eux. I on im oświadcza, Et donc lui, il leur déclare, a ja wam mówię prawdę. cependant, je vous dis la vérité, Lepiej dla was, abym ja odszedł. il vous est plus avantageux afin que je m'en aille. I oni sobie myślą, jak lepiej, Panie, żebyś ty odszedł, przecież nam jest tak dobrze z tobą. Et ils doivent se dire, mais comment ça peut être avantageux, Seigneur, afin que tu partes? Bo, Nous, on jeśli, est bien avec toi. bo jeśli nie odejdę, opiekun do was nie przyjdzie. Parce que si je m'en vais pas, le consolateur ne viendra pas vers Natomiast vous. jeśli odejdę, Mais si je m'en vais, poślę go do was. je vous l'enverrai. A gdy on przyjdzie, Et quand il wykaże, viendra, że świat jest w błędzie co do grzechu, sprawiedliwości i sądu. il convaincra que le monde est dans le péché, en ce qui Co do concerne le grzechu, péché, la gdyż nie justice et wierzą, le że jugement. nie wierzą we mnie. En ce qui concerne le péché, parce qu'il ne croit pas en moi. Nie wierzą we mnie. Il ne croit pas en moi. Wielu z nas pokutowało, dlatego że Duch Święty objawił nam nasz grzech.
beaucoup de nous se sont repentis parce que le Saint-Esprit nous a révélé notre péché. Nie jest łatwo, kiedy Duch Święty objawia grzech. C'est pas facile quand le Saint-Esprit révèle le péché. Wiele razy myślimy, że nikt tego nie widzi. Jest dobrze. Plein de fois, nous pensons que personne ne le voit, que tout va bien. Ale chcę ci powiedzieć, że Duch Święty wszystko widzi. Mais j'aimerais te dire que le Saint-Esprit voit tout. I to, w jakim miejscu dzisiaj jesteś, Et aujourd'hui, à l'endroit où tu te trouves, jeśli żyjesz z Bogiem, jest to dzieło Boże i Si Ducha Świętego. si tu vis avec Dieu, c'est l'œuvre de Dieu et du Saint-Esprit. Słowo Boże mówi, że pójdę z Tobą tam, gdzie jeszcze nikt nie doszedł. La parole de Dieu, elle dit que je vivrai avec toi là où personne Jest n'a to pu aller. obietnica, że z Duchem Świętym jesteśmy w stanie zajść tam, gdzie jeszcze nigdy nie byliśmy. C'est la promesse que nous sommes capables avec le Saint-Esprit d'aller là où nous n'avons jamais été. Duch Święty daje nam dostęp do Ojca, Le Saint-Esprit nous donne, grâce à lui, nous pouvons avoir accès au Père, gdyż przez Niego mamy dostęp do Ojca, jedni i drudzy w jednym duchu. car grâce à lui, nous avons accès au Père, les uns et les autres, en un seul esprit. Jest to wspaniała rzecz. C'est une chose W Efezjan merveilleuse. 2:18. Ephésiens Duch Święty 2:18. daje nam dostęp do Ojca, Le Saint-Esprit nous donne accès au Père. gdyż przez Niego mamy dostęp do Ojca, przez Ducha Świętego. Grâce à lui, nous avons accès au Père, Jedni i drudzy, les uns les autres. a więc różni ludzie Donc, différentes personnes w różnych krajach dans différents pays, w jednym duchu, en un seul esprit, w tym samym duchu. dans le même esprit. To Duch Święty ustanawia. C'est le Saint-Esprit qui met. On ustanawia, kto będzie, ustanawia służby w Kościele. C'est lui qui donne les ministères dans les églises. On kieruje. C'est lui qui guide. To On rozporządza. C'est lui qui prend, qui ordonne. Ostatnio słyszałem taką fajną rzecz, Ces derniers temps, j'ai entendu une chouette chose. jak ja bym chciał prorokować. Comme moi, j'aimerais prophétiser. I tak spojrzałem i mówię, wow, ty nie wiesz, o co ty prosisz. J'ai dit, waouh, tu sais pas ce que tu demandes. Wiecie, jak mają trudno prorocy? Vous savez comme ils ont difficile les prophètes. Jak ja bym chciał mieć to czy tamto. Comme moi, j'aimerais avoir ceci ou cela. Niestety nie tak do końca to jest. Malheureusement, c'est pas ainsi. Nie to, jusqu'au co bout. my chcemy. C'est pas ce que nous voulons. Czytamy w 12 rozdziale pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian. Dans 1 Corinthiens, chapitre 12, nous lisons Od 8 wersetu, à partir du verset 8. a więc jest to też służba. C'est aussi un ministère. Jeden bowiem otrzymuje przez ducha mądrości, drugi przez tego samego ducha wiedzy, inny wiarą w tym samym duchu, inny dar uzdrawiania w tym samym duchu, jeszcze inny dar czynienia cudów, inny dar proroctwa, inny dar rozróżniania duchów, inny różne rodzaje języków, inny wreszcie dar wykładania języków. Wszystko to zaś sprawia jeden i ten sam duch, rozdzielając każdemu poszczególnie jak chce. Or, à chacun la manifestation de l'Esprit est donnée pour l'utilité commune. En effet, à l'un est donné par l'Esprit une parole de sagesse, à un autre une parole de connaissance, selon le même Esprit, à un autre la foi, par le même Esprit, à un autre le don de guérison, par le même Esprit, à un autre le don d'opérer des miracles, à un autre la prophétie, à un autre le discernement des esprits, à un autre la diversité de langues, à un autre l'interprétation de langues. Un seul et même Esprit opère toutes ces choses, les distribuant à chacun en particulier comme il veut. I od 28 czytamy tak. A Bóg ustanowił w Kościele najpierw apostołów, powtórce proroków, po trzecie nauczycieli, następnie moc czynienia cudów, potem dary uzdrawiania, niesienia pomocy, kierowania, różne języki. Czy wszyscy są apostołami, czy wszyscy prorokami, czy wszyscy nauczycielami, czy wszyscy mają moc czynienia cudów, czy wszyscy mają dary uzdrawiania, czy wszyscy mają języki, czy wszyscy je wykładają. Starajcie się wtedy usilnie o większe dary łaski, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Et Dieu a établi dans l'Église premièrement des apôtres, secondement des prophètes, troisièmement des docteurs, ensuite ceux qui ont le don des miracles, puis ceux qui ont le don de guérir, de secourir, de gouverner, de parler diverses langues. Tous sont-ils apôtres? Tous sont-ils prophètes? Tous sont-ils docteurs? Tous ont-ils le don de miracles? Tous ont-ils le don de guérison? Tous parlent-ils en langue? Tous interprètent-ils? Aspirez aux dons les meilleurs et je vais encore vous montrer une voie par excellence.
Widzimy tutaj, że Duch Święty ustanawia. Ici, on voit que c'est le Saint-Esprit qui ordonne. Wiele razy, kiedy też nawraca się i rozmawiam z ludźmi i pracujemy z ludźmi, modlimy się z daną osobą, Bóg mi pokazuje na przykład, że dana osoba wyraźnie, tak, czuje, że będzie na przykład ma dar ewangelisty, że Souvent, będzie Bóg go używał jako ewangelistę, czy w innych służbach. Souvent, quand nous prions et une personne se convertit et que nous parlons, Dieu montre par exemple que Dieu établit cette personne évangéliste ou dans d'autres ministères. I ostatnio miałem taką rozmowę z takim bratem, jakiś czas temu, to gdzieś było może 2 lata temu. Dernièrement, j'avais une conversation avec un frère, c'était il y a 2 ans. Przyszedł do zboru, usiadł, ochrzcił się w zborze Il est venu à l'assemblée, il s'est fait baptiser à i l'assemblée. zaczęliśmy się o niego modlić i Bóg mi pokazał. Et nous avons commencé à prier pour lui et Dieu m'a montré Pokazał mi, że Bóg go będzie wprowadzić ku darze ewangelisty. que Dieu va le guider avec le don de l'évangéliste. I on się na mnie tak spojrzał, Et il m'a regardé, się puknął w czoło il s'est tapé dans le i front. mówi, to jest niemożliwe. Il a dit, c'est impossible. Ja nie potrafię mówić. Moi, je suis incapable de Ja nie parler. potrafię czytać. Je ne sais pas lire. Ja nie potrafię skupić się na słowie. J'arrive pas à me concentrer sur la parole. Zostawiłem go. Je l'ai laissé. Po jakimś czasie przypominałem mu to. Après un certain temps, je lui rappelais ces choses-là. Ostatnio rozmawiam z tym bratem Et dernièrement, je parle avec ce frère i opowiada mi, et il me raconte. że tu był, tam był, tu głosił. Là, il a été, là-bas, il a été, là, il a prêché. Już mu nie przypominałem tego, co mówił, na pewno nas słucha i będzie widział. Je lui ai pas rappelé ce qu'il a dit. Certainement, il nous écoute, il va voir. Tak, to Bóg ustanawia. C'est Dieu qui ordonne. My czasami możemy mieć jakieś pragnienie. Parfois, nous pouvons avoir des désirs. Może nam się wydawać, że jestem dobry w czymś, to na pewno Bóg będzie mnie w tym używać. Nous pouvons nous imaginer que nous sommes bons dans quelque chose et certainement Dieu va nous utiliser dedans. Pamiętacie Mojżesza? Vous vous rappelez de Moïse? Panie, ja Il a dit, Seigneur, się moi, jąkam. il bégayait. Jak ja będę tutaj mówić przed ludem? Comment moi je vais parler devant le peuple? Kimże jestem, Panie? Qui suis-je, Seigneur? Kochani, wiele razy jest tak, że Bóg nas powołuje do tego, Souvent, mes bien-aimés, souvent c'est comme ça que Dieu nous appelle à, do czego byśmy nigdy nie chcieli w służbie być. qu'il nous appelle à ce que nous voudrions jamais faire dans le ministère. Duch Święty, Le Saint-Esprit, osobowość Ducha Świętego, la personnalité du Saint-Esprit, boskość Ducha Świętego. la divinité du Saint-Esprit, Nie rozmawialiśmy o tym, ale wszechobecność Ducha Świętego. la toute-puissance, la toute-présence du Saint-Esprit, Imiona Ducha les Świętego. noms du Saint-Esprit, To są tematy, o których dzisiaj podtematy. Symbole Ducha le Świętego symbole du Saint-Esprit i służba Ducha Świętego. et le ministère du Saint-Esprit. Duch Święty Le Saint-Esprit działa w nas, agit en nous, dla nas pour nous, i przez nas. à travers nous. I tym słowem Et avec cette parole, wejdziemy w nowy cykl nauczeń. nous allons rentrer dans un nouveau cycle d'enseignement. Jeśli Bóg pozwoli, od następnego tygodnia chciałem rozpocząć taki krótki cykl. Si Dieu le permet, à partir de la semaine prochaine, j'aimerais commencer un court cycle O d'enseignement tytule avec le titre Świadome życie ucznia. La pleine conscience de vie de l'étudiant, de l'apôtre. I te słowo będzie oparte na apostole Piotrze. Et cette parole sera appuyée sur l'apôtre Pierre. Zobaczymy to, jaki był Piotr przed tym, kiedy Duch Święty go dotknął. Nous allons voir comment Pierre était avant que le Saint-Esprit le touche. I zobaczymy po tym, jak chodził z Duchem Świętym. Nous allons également voir comment il était quand il marchait avec le Saint-Esprit. I oczywiście wierzę w to bardzo mocno w swoim sercu, Et bien sûr, je crois très fort dans mon cœur że każdy z nas que chacun d'entre nous ma potężne powołanie nad swoim a życiem. un fort appel sur sa vie. I może jesteś w zborze wiele lat, Peut-être tu es dans l'assemblée depuis de nombreuses przychodzisz na années, tu nabożeństwo, viens au culte, siadasz, tu t'assis, śpiewasz, Tu chantes. uwielbiasz. tu adores. Jeśli coś się dzieje zborze, jesteś. S'il y a quelque chose qui se passe dans l'assemblée, tu es là. Ale zdałeś sobie sprawę, że po tych latach nic nie dzieje się w twoim życiu. Mais tu t'es rendu compte qu'après toutes ces années, il n'y a rien qui se passe dans ta vie. Będziemy modlić się Nous allons prier i na podstawie tego cyklu et sur base de ce cycle, to będzie cykl praktyczny, ça va être un cycle
pratique aby Kościół mógł wyżej pójść i dalej pójść w Bogu i z Bogiem. afin que l'Église puisse aller plus haut et plus loin Aby avec Dieu. podjąć też decyzje. Aussi de pouvoir prendre des Bo décisions. czasami boimy się podjąć Parce que decyzję. parfois nous avons peur de prendre des Bo décisions. myślimy, że coś stracimy. Parce que nous pensons que nous allons Ja perdre chciałbym quelque wam powiedzieć, chose. że z Bogiem tylko zyskujemy. Mais j'aimerais vous dire qu'avec Dieu, nous gagnons seulement. Tylko możemy zyskać. Nous pouvons juste gagner. Nikt by z nas się nie spodziewał, że będziemy w tym miejscu, w jakim jesteśmy. Personne de nous s'imaginait que nous allons être à l'endroit où nous sommes actuellement. Nikt z nas by się nie spodziewał, że kiedy Duch Święty mówi przez nasze życie, to wiele razy mówimy, Panie, a dlaczego przeze mnie? Nous ne pouvions pas nous imaginer que quand le Saint-Esprit parle à travers notre vie, nous disons, Seigneur, pourquoi à travers moi? I na zakończenie chciałem powiedzieć krótkie świadectwo. Et pour la fin, j'aimerais dire un court témoignage. Chodzę do szkoły biblijnej. Je vais à l'école biblique. Zapisałem się do tej szkoły. Je me suis inscrite à cette école. Jest to szkoła EFRA, C'est l'école EFRA. którą daje, nauczyciele są z kościoła Zanetu. C'est des enseignements, des enseignants qui font partie de la NET. A więc zapisałem się tam, myślałem, że pewni bracia ze mną też pójdą, Je me suis inscrit là-bas. Je pensais que certains frères ale allaient okazało avec się, moi. że poziom jest zbyt wysoki i jednak język I trzeba mieć s'avère que- bardzo dobrze opanowany Il język. s'avère que le niveau est très haut. Il faut vraiment savoir maîtriser la langue. Wiecie, chodzę tam, siadam w ławce, uczę się, odrabiam lekcje. Vous savez, je vais là-bas, je m'assieds dans un banc, j'étudie, je fais des devoirs. I jak jedną lekcję odrobiłem i zdałem i dostałem rezultat, to myślałem, że się rozpłaczę. Donc, il y a un devoir que j'ai fait, j'ai donné au prof et j'ai eu le résultat. Et quand il me l'a remis, je pensais que j'allais pleurer. Mówię, wow, Je me suis dit, waouh, chyba się słabo przyłożyłem. je me suis pas très appliquée. Była to historia o Samsonie. C'était l'histoire à propos de Samson. Wszyscy znamy historię o Samsonie i On wszyscy connaît wiemy, tous l'histoire de Samson. że nie jest to osoba, którą powinniśmy naśladować. Nous connaissons tous l'histoire de Samson et nous savons que c'est pas une personne que nous devons suivre, faire comme elle. I ja zagłębiłem się w tą historię. Je me suis plongée dans cette histoire I Bóg mi pokazał w tej historii pewną rzecz. et Dieu m'a montré dans cette histoire une certaine chose. No i opisałem to, co mi Bóg pokazał. Et donc j'ai décrit ce que Dieu m'a montré. No i kiedy miałem rozmowę tam z nauczycielami, pytali się, dlaczego ty to tak opisałeś? Przecież to Samson nie jest osobą, która jest godna naśladowania. Et ils m'ont dit, pourquoi tu as décrit cela? Samson est pas une personne digne afin qu'on on fasse comme elle. Ja mówię, tak, wiem. Je lui ai dit, oui, je I sais. nie jest to dla mnie też, jakby jego zachowanie nie jest godne naśladowania. Et je lui ai dit, oui, je sais. Et son attitude n'est pas digne afin qu'on fasse Ale comme jego lui. zachowanie było posunięte tym, że jest wrażliwym człowiekiem. Mais son attitude a été poussée parce que c'est une personne fragile. Że miał pewne wykorzenione rzeczy ze swojego serca. Parce qu'il n'avait pas certaines choses qui sont... Parce qu'il y avait certaines choses qui n'étaient pas déracinées de son No i nie cœur. będę wam opowiadać. No i mamy te lekcje, mamy pracę, ciągle pracę, Donc, to lekcje. Nous avons tout le temps des leçons, des devoirs et tout ça. I na wczoraj, miesiąc temu, mieliśmy taki koszyk Et donc, il y a un mois, nous avions un panier. i trzeba było wyciągnąć pewien temat. Et il fallait piocher un certain thème. I siostra chodziła z tym koszykiem i dzieliła się tymi tematami. Et donc, la sœur, elle marchait avec ses paniers, elle partageait ses thèmes. I zanim sięgnąłem po to, Et avant que je puisse prendre ça, Duch Święty mi mówi, le Saint-Esprit me dit że słowo, które sięgnę, spowoduje to, że będziemy modlić się o ludzi. que le thème que je vais piocher à cause de ce thème-là, on va prier pour les gens. Wiecie, jestem tam uczniem. Vous savez, je suis là-bas un élève. Jeszcze nie sięgnąłem, a już dostaję słowo, że będziemy modlić się. Et j'ai pas encore pu piocher et j'ai déjà reçu la parole que nous allons Sięgnąłem swoją prier. rękę, J'ai sorti mon wyciągnąłem bras, karteczkę. j'ai pioché le I papier czytam. et je lis. Duch Święty, Le Saint-Esprit, owoce ducha. les Dary fruits du Ducha Świętego. Saint-Esprit, les dons du Saint-Esprit. I jaki mają wpływ w życiu danej osoby. Et quelle influence ont-ils dans la vie de personnes? I wczoraj byłem w szkole, a więc każdy miał swoje 15 minut, aby podzielić się kazaniem. Et donc hier, j'étais à l'école et chacun avait ses 15 minutes pour pouvoir faire une courte prêche. Wszyscy wiele notatek, no każdy miał notatki oczywiście. Tout le monde avait des notes, bien sûr. Ja też jakieś miałem. Moi aussi, j'avais des notes. I zaczynam dzielić się tym słowem Et je commence à partager cette parole. i na sam koniec Et tout à la fin,
Się pytam, czy wszyscy są chrzczeni tu Duchem Świętym? Je demande, est-ce que tous ici sont baptisés Szkoła par le biblijna. Saint-Esprit? Bracia, siostry. Les frères, les sœurs. W pewnym momencie wstaje pewna siostra i mówi, ona nie jest. Et à un moment donné, une sœur qui se lève, elle dit non, moi je Odwróciłem ne się suis do pas. nauczycieli i zapytałem się, czy możemy się o nią pomodlić. Et je me suis retournée vers les instituteurs et j'ai Ça demandé va est-ce qu'on peut powiedzieć. prier pour elle, Że znalazłem się w sytuacji. qu'elle s'est retrouvée dans une situation, Znalazłem się w que je sytuacji, me suis trouvée dans une situation, którą widziałem miesiąc wcześniej. je me suis retrouvée dans une situation que j'ai vue un mois Zaczęliśmy, auparavant. zaczęli nauczyciele modlić się o tą siostrę, Donc les instituteurs ont commencé à prier pour cette sœur, aby Duch Święty ją wypełnił. afin que le Saint-Esprit la remplisse. Chcę wam powiedzieć, że kiedy Duch Święty was będzie prowadził, J'aimerais vous dire que quand le Saint-Esprit va vous to guider, będzie do was mówić, il va vous parler, ale wszystko zależy z naszej strony, czy my to wykonamy w naszym życiu. mais tout dépend de nous, de notre côté, si nous allons Ja dzisiaj l'accomplir życzę dans notre wam, vie. Et aujourd'hui, je vous souhaite Z całego swojego de serca, tout mon cœur abyście chodzili w pełni wypełnieni Duchem Świętym. que vous puissiez marcher pleinement et pleinement, étant pleinement rempli du Saint-Esprit. To nie znaczy, że raz zostałeś ochrzczony, Ça ne veut pas dire qu'une fois tu as été baptisé, już jest wszystko załatwione. que tout est déjà fait. Duch Święty chce odświeżać swoją relację z Tobą. Le Saint-Esprit veut rafraîchir sa relation avec toi Każdego dnia. chaque jour. Jeśli dostałeś dar języków, Si tu as eu le don de langue, nie ciesz się już tylko tym, że ja, wiecie, jestem mega duchowy, bo modlę się na językach. ne sois pas juste content de ça. Oh, moi, je suis méga spirituel parce que je prie en langue. I dzisiaj rano też słyszałem, jak pewien pastor mówi, no i tak się modlę czasami głośno przy kimś, że ktoś słyszał, że jestem taki mocno duchowy. Aujourd'hui, ce matin, j'ai entendu un certain pasteur qui a dit oui, et je prie tellement fort à côté des gens pour qu'ils voient que je suis Dostałeś tellement dar? spirituel. Tu as reçu un don. Bóg może ci dać kolejny, Dieu peut te donner encore un suivant. ale wszystko zależy od tego, czy jesteś gotowy, żeby Mu w pełni służyć. Mais tout dépend, est-ce que tu es prêt pour le servir pleinement? I do tego Ciebie zachęcam. Et je t'encourage à cela. Dziękuję Tobie, Panie, za dzisiejsze słowo. Nous te remercions, Seigneur, pour la parole d'aujourd'hui. Dziękuję Tobie, Duchu Święty, że Ty jesteś obecny. Nous te remercions, Saint-Esprit, parce que tu es présent. Dziękuję Tobie, Duchu Święty, że Ty do nas mówisz przez swoje słowo, w swoim słowie. Nous te remercions, Saint-Esprit, parce que tu nous parles à travers ta parole, par ta parole. Że będziesz nas prowadzić jeszcze dalej, niż kiedykolwiek zeszliśmy. Que tu vas encore nous conduire plus loin où nous avons encore été. Dziękuję Tobie, Duchu Święty, że Ty nie jesteś żadną mocą, a jesteś obecnym Bogiem na ziemi. Je te remercie, Saint-Esprit, que tu es aucune puissance, mais tu es la présence de Dieu sur cette terre, Który właśnie działa w mocy, qui agit dans la puissance, który chodzi w mocy, qui marche dans la który puissance, zmienia serca ludzi. qui change les cœurs des gens. I teraz, Panie, też modlę się o każdą osobę, która jeszcze dzisiaj nie podjęła decyzji albo nie ma żadnego daru, Et je prie aussi aujourd'hui, Seigneur, pour les personnes qui n'ont pas encore pris de décision, qui n'ont pas de don, abyś Ty wypełnił ich serce swoją obecnością. afin que tu remplisses leur cœur par ta Abyś présence, wlał pragnienie służenia, afin que tu puisses déverser le désir de servir, aby życie każdego brata, każdej siostry afin que la vie de chaque frère, de chaque sœur było jeszcze bliższe Ciebie. soit encore plus près de toi. Oddaję Tobie chwałę i cześć i dziękujemy Tobie, że Panie, to- za wszystko, co Ty robisz. Je te rends gloire et le salut et je te remercie, Seigneur, pour tout ce que tu fais. Amen. Amen.